Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin iti naragsak na bendisyon nga aldaw. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga inta ikan biyag ita, ket nagapu kanipagayam tayo nga Edson, manipod Cordon, Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Edson. Sakbay ang nagkalaysa kami kani Cherry, inkarik kenkwana ajak tupolos pagtrabahuan. Inkarik kenkwana asyak ti agbirok winumangged para iti pamilyami, gaputa syakket nga rod ti lalaki ken makuna a padre di pamilya. Isu na laeng tapanagrik-nak ket jak na tungpal dayta akarik kenkwana. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Ay, ayan nga tan ni Edson. Agalas 12 iti parbangon. Ngam aging gaita, awan pailaan. Napnapanan na nga tan. Sapay di na sungsungbatan dagiti awag ken text ko kankwana. Ha? Umor ti motor tayo kaya. Isu siguro na kaya. Ay, nakaraing pa'y gayam tinapintas nga asawa. Anya ngay dayta. Nabarbartag kami, Edson. Saan man? Bakit? Eksakto lang. Kita di kanto pa yun makatakder iti limpyo. Cherry, honey. Anay ko. Anya ka kadi. Di mo pisilin ti pingping ko. Ipatpatag ka na yun ay, Cherry. Dayta ko mati, kanayo na laglagi pa, ha? Ala, umay katalabaran ka. Iti kasta makaturog tamatan. Parbangunan. Okay lang, agpuyata kita. Ngamin, diyak matan sumrak e opisina indon bigat. Kapot awanan ti trabaho. Awanan trabaho, Cherry. Anya, naikat ka iti trabahom ko nam, Edson? Ti ko nakakat bartek mo lang ang idirabi iti panangibagbagam nga awanin trabahom. Ang ampod no matgayam lakay. Uwan bakit? Anyangin nga rod. Awan mo't mabalin ko. Masapol da ka nang uminti ag layoff iti kumpanya pagtrab-trabahwak. Ngamin, sobra ti trabahador. Kan basit ag sangpet a proyekto ti kumpanya. Ay, Diyos ko. Kasano tayo nga roden, Edson? Sapay ag high schoolan ti inaunang nga anak ta. Di kag nanag bakit? Agbiro kak iti sa bali a pagtrabahwak. Makabiro kak mat siguro adagos. Imposible mat no jak makabirok iti lasod ti makadomingo. Ay na, nasken laang ang makabirok ka adagos iti trabahom. Ngamin, awan mo't daddo maapaginkaman tayo. Kasanon ngay dagiti bills tayo, no saan ka ang makabirok adagos iti trabahom. Kasanon ti kanan tayo. Relax ka di bakit? Di ka madanagan. Makarami dak iti pamuspusan. Agkalma ka lang. Okay? Kalma. Siyak ti maka mo. Kabayalak na ito'y. Iso relax ka lang ka di, Cherry. Anya ka nga di bakit? Itay ka ba ya? Balikid. Diyak na rod makaturong. Apay aya. Agmay sa bulanan nga agbirbiro ka iti trabahom. Ngam aging gaita, awan pay lang ang nabirokam. Huwag nga rin bakit?
Kasano, kadagiti ngamin fresh graduate, ti birbirukan da. Sa nakas kanya ka lumakayan. Adamat dagiti daduma nag-applyak. Ngam ko na adamat nga overqualified ka no. Tinapudno na, jakon amo taramidak. Anya nga tanong. Noon niya, ituloy mo No siyak lang ang tagtrabaho. Iti kasta, may apply ko matinadal ko. Cherry, awan ka diti panagtalag mo kanyak, ha? Adda ngam kayat ko lang ang mati makatulong. Siyak ti padre di pamilya. Iso asyak nga ron ti rumbang amanggad. Di mat day tatiin bagak idikan ka. Kat, apay nga agungan ka ngay. Ibagbagak lang mat. Iti kasta, makatulong ako mamatkan ka. Apay nga minamasapol nga ibagampay lang day na. Nalipatam samot ng tinagsaritaan ta. Ala, hustonan. Pasensya ka na kay. Sorry. Maturog tang harodan. Iti kasta, masapa ka mapan agbirok iti trabahom intun bigan. Oh, apay akas na tilang am Edson. Saan ka kadimanan anaawat iti trabaho? Mama, Ay kat, aganos ka ang agbirok. Saan ka basta maawanan iti namnama? Anya ti amom, ang mga nuadamat na pinpintas at trabaho nga agururay kan ka. Isu asaan ka pailang anakastre kadagiti inaplayam. sapay ko mga rotakas na mama. Oh, Antoy, imbaglaan nga inayon yo'y tigastusan yo. Di ka agdanag, taibagak iti adim amang tadpay laang iti pang grocery yo. Iti kasta, saan nga isupay apang panunutam. Agyaman ak mama, ha? Ang uray saan ti pang grocery. Amok ang makabiro kakmit lang iti trabaho. Kabalak na ito mama. Di kan agkad-kad, Edson. No di mo kayat ti maadaan iti utang ana imbag anakam iti kabsat mo. Di bayadam to, into na dan trabahom. Namno ita, tawan pa'y trabahom. Awatam no anyaman titulong amay tadkan ka. Saan laang ba't asika ti mayranod no bilang? Panunutam dagiti anak mo, kastamatan ti asawam. No kasta, awan pa'y trabaho ni Edson, Cherry? Ay, nako na mo Nancy. Agdwa bulanan nga awan trabaho na. Kat, kasano ti paggastusan niyo? Day takot nga ron. May ibusan ti basit nga ornong mi. Diyak amo no sa dinunton ti pangalaan mi inton maibus day jay. Nakababain matimang namnamalatan iti dagiti dadakkel ni Edson. Nancy? Hmm? Ang mga no adakit di amom amabalin at trabaho para kini Edson. No para ka ni Edson. Awan amok abakanti ang mabalin ng applyan. Ngam no para kan ka, adda. Para kanya? Wen, kinapudno na. Hiring itati hotel pagtrab-trabaho. Isupay nga rod ti may sarason no apay anak isinara kakan ka ita. Damagag ko mano kayat mo ti agaplay. Tano bilang kayat mo? Siya kung ti makisarita iti boss ko asikan ti alaan da. O sige friend, kayat ko. Ay, saan gaya mo? Anya? Angam apay. Nancy. Oy, Cherry. Di mo sayangan da ito'y agundaway. Napintas at trabaho ti agururay kan ka. Amangan ngamin no saan nga umanugot ni Edson. Iti anya ko maaga po. Para matlaang kada kayo. Iso nga agtrabaho ka Manumatan atawan at tinungpal mo ti kayat na di ka agtrabaho. Amangan no iti daytoy agundaway kat umanugot matan ti asawam. Ngamin, awan matan trabaho na. Nancy. Panunutam ana imbag tinaibagakkan ka, Cherry. Sayang mat. Kasaritam ti asawam kat ipalawag mo kan kwa na ti amin. Saan ang mabalin nga agtagibalay kalatan? Sayang mat tinalpas mo a kurso. Agsyat naman kabayatan ti panagsarita ta pare. Ay kat, wala pare. Medyo nabayag mata di ta nagkita. Iso sigurado nga ti pag-istoryan ta ita. Ay kat, wala pare.
Imbag man ta nalagip mo ti may nagpasyar dito balay. Oh, kumusta mo ti house husband? Nagarkaro ang makabandog. Saan ka di? Iso ngamin ti ka na yung ibagati asawa kanya. Narigat ka no ti agtagi balay. Ngamin, saan naman malpas ti trabaho? Ah? Pudno na ita, pare Archie. Agam, okay lang kanyak. Kabalak pa mat. Iso na lang ta. Tanya, pare Edson. Magingay ta. Kaslojak pa lang maaklon ani Cherry ti mangmanggad para kada kami. Samantalang siyak ti padre di pamilya. Pare, anak, ditan. Mawatan ka. Ayam di mon panunutan dahi ta. Tinapatag, adamang manggad kada kayo. Narigrigat, no, duwa kayong adalang dito balay. Pare Archie, amangan no, damot amom amabalin na master kan. No, ita pare, awan pa amok. Kan may sa, ano ka na gito agun daway, narigaton ti makastrag iti trabaho. Nangruna, kat adan edad mo. Day tapay nga ron ti may sa aparikot ko, pare. Fresh graduate ngamin ti birbiro kon daytan. Angam sana bale. Jaklata sumardeng. Ikarigatak lata ti agbirok iti trabaho. Jak kayat nga agnanayon ti kadak lang diti unag ti balay. Napintas ni Cherry pare. Kasanon no damang kursunada kan kuha na di pagtrap-trabahon na. Di lalaki nga dan napintas at trabaho kan baknang. Ado ti kwarta na. Esos, anyan tulagan nga iti laban ti may sa house husband akaskan ka. Oh, Cherry, kumusta ti trabaho? Okay lang, Mat Nancy. Medyo narigat. Yung patsyak ang mairwamak tumat lang. When kasta talaga no agdadamo. Masapul nga enjoyam lang ti trabaho. Iti kasta, mayat ti agbalin na performance mo. Inton mairuam kanton, paisi-isi kanto lang. Wen Nancy, katagyaman na ka. No saan agapukan ka, jak makastruk iti trabaho dito yung hotel. Awan na nyaman na, friend. Sayang mo tinadal mo, no di mo may apply iti trabaho. Ken may sa balilat tangamin no adabukod mo a kwarta. Jay, saan ka amang namnama lang iti itad ti asawam? Pudno unay dayta, Nancy. Iso nga itatawan trabaho ni Edson, si kapay lang tagtrabaho para iti pamilyayo. Wen kat ulitak manan ti agyaman kan ka, Nancy. Agyamanak iti panang itulodyo kanyak, Sir Felix. Awan ang yaman na, Cherry. Pakaragsakak ti mangitulot kan ka. Uraya ka makaunag ka dita balayo. Sakto pumanaw, ha? Sige, sir. Kat agyamanak manan iti free ride. Awanan yaman ako nakmanan. Namnama mo itulot kan tumanan. Sige, sir. Aganad kayo iti panagmaneho yung Cherry, Oh, Edson. Ada kamit gayam dita. asino tinang itulot kan ka? Ay kwa, ni Sir Felix. Iso ti bus ko. Tapay mat nga itultulot mo ti asawak, ha? Kursunadam ka di? Oh. Anya ka ka di, Edson. Saan kumamat akas na? Bus ko ti kasarsaritang. Nagbidot ka. Anay ko. Sika, ha? Dahito titandanam. Uray asino ka pa'y. Saan ka akabutan? Nawatam! Kalma ka lang kuma. Anya ka ka di, Edson. Ibatam ni Sir Felix. Isakit mo pa lang dahito lalaki, ha? Apay, gapo ka di tada kotsena. Gapo ka di tada posisyon iti pagtrabaho ma hotel. Gapo tabak nang kat adu ti kwartana. Idinto tasyak kat jobless. Kasta ka di, Cherry. Agparbeng ka kumamat, Edson. Pangasim. Ibatam ni Sir Felix. Sir Felix, pasensya kayo lakuman. Tinasayaan, pumanaw kayon. Siya kunti makaamo dito eh. Cherry. Sige, sir, pumanaw kayon. Kat ulitak manantagkid daw iti pasensya. Manungal daw na di nakasarsarita. Gapulang iti Deja Felix. Mangrugi ka manan abigbigat, Edson. Mabalin ka di. Sardangan na kun may papan iti day tabanang. Dahito iti tandaan, Cherry.
Siguradum lang asaan kayo nga agpatiliw kanyak. Tano bilang matiliwan kayo. Diyak agpangadwa amang patay kada kayo adwa. Anay ko. Apay asinipat na. Aglablabos kan, Edson. Agtrab-trabaho ak para iti daytoy ang pamilya. Iti kasta, adda kanin tayo iti naldaw. Agtrab-trabaho ak. Iti kasta, adda gastusan dagiti anak ta kabayatan ti panagadalda. Jak tupay masangon ti agsagaysay, gapo iti kinaado ti aramidak. Ita, pagpanunutan nakpay iti dakas. Apay, kasta ak kadi ak klase ti babae, ha? Garampingatak ka di! Sumayotak ka di! Cherry. Sulungbat ka! Garampingatak ka di ak klase ti babae, ha? Sumayot ka di ti babae nga ingkalaysam tapno pagpanunutan nak iti kasta, ha? Sumungbat ka, Edson! Kasta gayam karugit ti panunot mo. Ne, apay ngay asaan mo pa'y laang nga inakas ken kinupindag ito'y sinampay, Edson. Ken nakarugrugi ti arubayan ti balayo. Saan kan samat na nagbasbasura? Kita man ne, nagadu tingilaw dito'y balayo. Mama, Anya ka dit yar aramidam ha, Edson? imay kayo ka din tapnog inspection, mama. One, imayak tapno amuag, no aramidam matlang ti obligasyon mo dito'y balay. Idi ni Cherry ti adda dito eh. Kanayon analinis ken nabanglo ti balay. Ita. Oh, mangot mo dayjay. Saan amaaw-awatan ti angot dito'y unag? Kasla nabangles ajak ammo. Baybay amot tanto'y balay. Mama, sana ka naerwam ka dagiti trabaho dito unang tibalay. Amo yung asigod nga di opisina ti ayan ti trabaho ka. Ken may sa... Apay, di mo ka di kabailan nga aramidan ti obligasyon mo kas may sa padre di pamilya no adda ka dito'y balay. Ha? Amom no niya ti parikot kan ka, Edson. Nangato unay ti pride mo. Kan adapay maisa. Insecure ka ka ni Cherry. Mama, mabalin ka di. Panpanunutam, asaan asika ti rumbang nga adda dito'y unag ti balay. Ngamin, lalaki ka. Apay, anya ngay kumatidakas na iti daita, ha? Awan kan adda ka man iti unag ti balay. No talaga ang matino ka nga asawa. Aramidam lata ti obligasyon mo kas maysa nga ama ti pagtaengan. Mama, Mabanbanog lang arudan ti asawa, manipod iti trabaho na. Kastoy pa'y ti madanunan na. Amom, no syaklaeng ti asawam, nabayagan asininaan ka. Agyaman kakit di at matino aklas iti babae ni Cherry. Iso asaan mo arumbang apagat at hapan. Maminsan pa'y amaamwak nga apaam ti asawam, gapu kadagita atap mo nga awan mat pangibasbasaram. Siya kun amis mo ti mangibaga iti asawam asinaan na ka. Nagimasan? Cherry. Oh, anya pa'y laang ngay tar aramidam, Edson. Umay kan aggidantan amangan. Oh, nagunagmat daytan asen na ay mo. Apay, ada ka di parikot. Cherry, kahit ko tagkid daw iti pamakawan. Iti anya. Gapot na pinagatapan ka iti dakas. Pasensya ka man. Mababurido akla siguro. Maburburyong dito'y balay. Iso ati ila mapampanunot kon. Ngimamukmat at di mo maaramid ti mangloko kanyak. Maminsan, agbirbiro ka kla siguro iti rason tapno apahan ka. Iso pasensya kan. Kasladyak lang amin maawat asi ka timang manggad para kada tayo. Sorry talaga bakit? Sorry. Edson, saan mat nagbaliw ti panagkita kan respeto kan ka. Uray na awanan ka iti trabaho. Sherry. Uray pagbalibaliktadan pa iti lubong. Asawa ka lang na. Agasawa ta, Edson. Ket sika ti padre di pamilya.
Amom ka di amaragrag sa kanak. Asyak mo't ita ti makatultulong iti pamilyata. Nang runa no may papan iti financial. Iso asapay kumataag tinulong ta. Di nakibilang kas kakompetensya. Ngamin asawa nak. Iso arumbang nalaang ngarod nga agbinulig ta iti amin na gundaway. Dayta kumati kanayon mo anaglagipan, Edson. Manipod idi, naamiris ko asaan met amabawasan ti kinapadre di pamilya ti may sa alalaki, no adalaeng iti uneg ti balay. Kas iti nakuna ti asawak, ti agasawa katrumbang nalaeng agbinulig iti rigat ken namay. Dito'y kumat naamiris ti kinarigat ti agbalin nga ina, nang runa iti inaldaw a panangasikaso kadagiti anak, agingga iti panaglinis ti balay. Adadapay kitding ay nayat ko ni Cherry. Miss F, aging gaita house husband latta. Ngam saanan akas iti sigod. Ngamin, mas proudak itan amang ibaga asyak ti aglutluto. Aglablaba, aglinlinis, ken mga ramid iti aminan at trabaho iti uneg ti balay. Isua kadag iti padak a house husband, be proud. Saan tayo nga ibain? Ngamin, awan matdakes iti panagtagibalay. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay tiing kapanang yornos, para iti panakaidrama tuy surat ko. Siak ni Edson, maysa a house husband, ket daytoy ti pakasaritaan ti biag ko. Ken ka pagayam Edson. Saan arabak wenno nalakati agtagibalay? House husband ka man, provider, worker, wenno breadwinner ti pamilya. Tinapatag ket ar-aramidem a nasayaat ti obligasyon mo kas maysa a padre di pamilya. Alakastan pagayam Edson, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intaikan biyagita ket nagapo kanipagayam tayo adani manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kayat kamanpay akablaawan iti naragsak ken nabindisyon nga aldaw. Kastameten kadagiti padak anaayat adumdumngeg kadagiti drama nga ingka ipatpatangatang ditoy YouTube. Ilingat na kumalatan itinagan adani. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin apadas ko maipapan ken ayat. Gapu iti kinaman nanginom ko naamamok ni Karen iti maysa a pagiinuman. Agkaaruba kami laeng iti ili. Inaram ko daytoy ket inaklon nakmet adagos. Inyawid ko ngarod iti balay ko ket nagden na kami iti lasod ti 3 a bulan sakbay a napagnumwan mi ti panagadal na ijay syudad. Ket tapno nalawag ti amin rugyak ngaroden ti agsalaysay.
O anya, magustom ka di matlatiin nalak nga apartment para kan ka, Karen? Wen nakapimpintas, kan naglawa. Mayat pa'y ti lokasyon na. Agyaman ak unay, Dani. Awan ang yaman na. Pakaragsakak timang tulungan ka. Kan may sa. Amumat no kasano ti kinapatag mo kanya. Jak to maumang agyaman kan ka. Sapay ko tadi kan to ang balbalyo. Ah? Apay ko mga agbaliwak. Sikakid ni Laklakayak nga adayo itinasrok asa nga pulo atawan. Ang mga namakabirok kanto iti ubing apang isukatam kanya. Anya? Di ka kadiagdanag. Ngamin, saan to ang mapasamak tikas na? Ay ayatan ka unay, Dani. Kastakmat kan ka, Karen. Ipatpatag ka unay-unay. Ket namnamaak nga i-guide mo ti panagadal mo. Iti kasta, makalpas kay ti koleyo. Agyaman ak, Dani. Agadalak anaimbag para iti masakbayan ti buklan tanto a pamilya. Kasla ni Karen tinakita ka pimanaw itayan ako. Uwen, nanang. Kaslag dardaras mat. Uwen, sang-sangbutan na ngamin ti biyaheng agpasyudad. Masapa ngamin kano ti klase na yung bigat. Kasta. Kat, kumusta nga iti panagadal tinobya man ako. Medyo marigatan ka no, nanang. Ang kuna namat akabailan na. Anya ka di itayan tay alalaan na akurso. BSBA. Uwen, kasjay sa nanang. Basta maipapan iti business. Sapay ko mga road ta igad na ti agadal. Tapno saan mo't amasayang dagiti pagbambanugam anak ko. Nilanang met, nasingpet ken nagagat ni Karen. Iso ang mamatiak ang makalpas iti panagadal na. Ne, sigamat gayam, Dani. Kunak no asino itayan ti agtuk-tuk-tuk. Mala, umunag ka. Agyaman na Karen ha. Anya ay dagita awit mo. Nagadadumat. Inyagan kay ti abastom. Kapuros a prutas ken natnateng. Fresh from my farm. Ay, pasensya kan Diyak pa yun masangot ti agurnos ditoy. Madama nga min ti panag-review. Exam mi nga mina no next week. Kasta ya? Ala, bayam, tasya akong ti agurnos inton madamdama. Ay, kuwan kayam. Nangan ka din? San pa'y kaririing ko laang nga ron. No awan ka nagtuktok, ang mga numat maturugak pa'y laang nga aging gaita. Anya? Kaya't mo asawan, di ka pa'y nagarmusar. Saan pa'y? Napuyatan ak nga ron idirabi Ay, kat ituloy mo pa'y lang arod ti maturog Reingan kan to, inton makaluto Ay, sige man nga ron. Ay, napuyatan ak nga mina talaga. Kaano ka pa'y asimang pa, tanak ko. Kasangsangpot ko launay nanang. Di magasak pa'y nga miniji palengke. Atoy, ingatangan ka iti tinapay. Kan inlak aman kayo mutan iti sidaan nyo. Ay na, agyaman ak unay anak ko. Ayun gayam, imay ni Kapitan Idi Kalman, birbirukan na ka. Apay ka no nanang? Addan sa kanumanen baro a proyekto ti barangay. Kat sikat tinapili na amang itrabaho. Ay na, nagsayatan nga no kasta nanang. Dumalat tangamin no amuda na saya at kan pulido ti trabaho. Adda nga adda sumangbay a pagsayaatan anak ko. Pudnunay day tananang. Iso pagyamanak unay ti Diyos. Ngamin, orajak na kaadal. Adulat tamat dagiti sumangbay a pagtrabahuak. Ba nag-arumbang laeng a pagyamanan tayo iti Diyos anak ko. Tinasayaat. Mapan mo danunan ni Kapitan Ije Balayda. Iti kasta, makapagsarita kayo iti husto. Nay, anyagay manandagitayin sang mo baraw. Inyagan kayo ti bagas kang grocery nanang. Ay na, agyaman ang unay abaraw. Awan na nyaman na nanang. Ay na, talaga ang nagasat ti anak ko. Ngamin, nakatumpong itikaskan ka.
nataer lang nga rudan, nagagat ka nakasing-sing petpay. Ah, ninanang met. Adayo nagasgasa takmet na iti anak yo. Ngamin, kinayat nak. Uray adayo alaklakayak kamiso. Malaksid iti dayta. Makitak adi namot saysayangan nagiti bannog ko. Nang runa iti panagadal na. Ay na, do para kanyak barok. Awan parikot iti agwat ti tawen niyaw. Nulakit di ta talaga nga agin inayat kayaw. Ay kat sapay kumaa. Ta talaga ada kayon tinaytuding para iti tunggal maisa. Sapay la ko ma, nanang. Kumusta kan Karen? Apay nga italasong batam ti awag ko. Idi pa'y kalman nga agteteksak. Kan umaw-awag kan ka. Pasensya kan, Dani. Nalipatak namin to'y cellphone ko dito'y apartment, idi kalman. Jak gayam na ikarga iti bag ko, sakbay asim ragak iti pagadalan. Ah, kasta ka di? Wan, narabyan kami ang nag-seminar. Kasta unay abannog ko, iso adya ko na asikaso ti nag-cellphone idi nagawidak. Iso nga itaklangan na sungbatan ti awag mo. Ket, kumusta nga iti panagadal mo? Okay laang, Mat. Aywan gayam, adamanan babayadan mi. Kasapulam ka diti kwarta? Wen ko ma. Imawag ak ijay balay, ngam awan ka nung pay mati may pauit dananang. Di ka di makaawit ditoy? Saan pay nagadutias asikaswag. May stressak nga rudan kadagiti nagado ang arami di dya pagadalan. Sige, itulod ko lang nga rodan di tayong bigat. Kat, di ka mataktak iti trabaho. Sana balin tinapatag, ada ramatam. Kan may sa, kaya't ka matla makita. Kailiw ka nga minang kat. Anya nga tano ipauit mo laangan. Tapno uray di kan umumay dito'y syudad. Saan ka matlaang ngamin ang masango, kaputa makumiko makidya pagadalan. Sige nga rod, masapak tulangan ngagpailin ton bigat. Ipawit ko ti kwarta ka sa pulam. Ad-adda apim mintas ka, Karen Balasang ko. Kiminis ti kutis mo. Aglablab basit pa'y dagiti pingping mo. Ah, ninanang mat. Siyempre, nalamin ni Bagyo. Sana ka maininitan. Iso siguro ako na yung aking minis ti kutis ko. Ay na, nagasat ka anak ko. Ngamin, kinayat na ka ni Karen. Kat siyempre mo tananang. Nataer mo to'y anak yo Malaksit iti dayta. Nagagutak pa'y. Sa bagay, nataer kamot ket di ang agpaiso anak ko. Nangisit ka laang basit. Ninanang met. Tol, dark and handsome nga rod. Ako na dagiti kaadalak, nanang. Pagyamanak unay balasang ko. Takinayat mo ti anak ko. Oray adayo nga inaunang itisika. Age doesn't matter, nanang. Tinapatag, agin inayat kami ni Dani. Wan matket di balasang ko. Kat sapay ko tadi kanto agbaliw. Awan ti rumbang nga pagdanagan niyo, nanang. Medyo nabayag mo't adi ka nagawid dito, Karen. Wan, nanang. Ado nga mintin kamakam ko ijay pagadalan. Iso nga itaak lang manan anak kaawid. Aya, ay kat saysaya atong nga rod ti panagadal mo, balasang ko. Tapno addan tumot maipagpanakkel mo. Bakay, Apay ka de lakay. nagadumot ti grocery di lamisaan. Apay sa dinaw tinaggapuan da gijay. Iniyag mo ni Dani itay agsapa. Adapay dua ka ban abagas nga inted na. Ay, nagsaya atin no kasta bakay. Ay, huwan nga magkas na nakababain mo nga rudan lakay. Saan dapay nga agasawa iti anak ta. Ngam, kanayon amang yumay iti abastuta. Imbag kumamit ano saan na apagad-adalan di anak ta. Ay na, awan ti rumba nga pagbainam bakit. Ngamin, saan mo met adinawat? Inted na met. Kan may sa, uray saan da pa nga gasawa iti anak ta. Patyek nga isudan to mo ilatag katuluyan. Tinaw. No maminsan, adamot pagsayatan na. Ngamin,
Itapay laeng, amo tayong ti ugali ni Danay. Saan akas ka dagiti daduma dita? Nakalaslas-tog dangag sasaw, nga mawa mo ikarkari dagayam. Ay, sa bagay mo't kit di alakay. Nagasat ki di anak ta, nga main, iso ti inayat ni Danay. Tam ka pagad-adalin na pay. Agab, anya ti panagkunam lakay. Iti anya. Ay, ayatan nga tamat ti anak ta ni Danay. Ah, No bilang ta makaadal ni Karen, saan nanto nga ta nga ibain ni Danay? saan mo't siguraw? Unay kalaki din aya. Di mo kumamapagpanunutan iti kasta dyan na mau. Panagkunakit ay ayatan namat ni Danay. Tanya pala birukin na ngayon no bilang. Natarmot ka ni Danay. Kinaggagayt, nagsingpait, kinaganos pa'y ataw. Ala, di kagdanag. Siya kundi makaamo amang yapan ka ni tatang mo di ospital. Agyaman ako unay, Dani. Ibaglaangan tada ka akanayo namang tultulong kanyak. Kastamat tan iti pamilyak. No awan ka, jaklam mo na niya ti aramidag. Awan na nyaman na kunakmanan. Pakaragsakak timang tulong kan ka. Pamilyak mo ti pamilyam. Tikid di pa nagadal mo tinto na rin. Di kagdanag. Siya kundi makaamo dito eh. Sige nga, Rod. Awagan nakto apaman amayapan mo ni tatang iti ospital, ah. Iti kasta, maamwak mat no kasano ti kasasaad na. Wen, ala, tagrubwatak labi 8. Kalpasan na, mapana ko ni Jibalayo. Sige nga, Rod. Agan-anad ka. Bye. Wen, agyaman hak. Bye! Hello, Karen, anak ko. Hello, tatang. Kumusta kayon? Kumusta tirik nayo? Awan rumbang apagdanagam anak ko. Nasaya atin ti kasasaad ko. Kinapudno na, kapampanaw lang ni Danay. Iso ti gimatang kadagiti agas ko. Inikan na kami pa'y iti kwarta ka ni Nanang Mau. Kasta ka di, tatang. Ala, noan niya timbaga ti doktor, iso kumati aramida niyo. Iti kasta, agimbag kayo adagos. Uy, nanakaw. Ay, uwan gayam. Pa'y di ka kadipay makaawid. Kita ak makaawid ak into no may alawas, tatang. Umawag ak to, apaman amalpas ko dagiti aramidak dito eh. Ala, nakaw. Kailiw da ka nga minan. Iso asapay la ko maata makaawid ka. Ure, may salaal daw. Kailiw kayo matan, tatang. O sige nga, Rodan. Baliwan tayon tumanan ti agsarita. Adupay ngamin ti aramidag. Sige, anak ko. Bye! Uy, Manong Dani, si kamat gayam dita. Dandani di ka na ilasin ha. Tumataar ka ngamin. Sika talaga, Venus. Mangrabak ka man ako nakon. Apay nga'y asaan kayo mat nagkuyog kiniin San Karen. Kwa, kasano ko mga kuyog kami? Kat adamot iji bagyo ti kasinsin mo. Ha? Ni, bagyo ko nam. Kat na iso mat tinasabat ko itay Manong. Nasabat mo ko nan? Amang ano sa bali. Kahit ko asawan, amang ano nagbidot ka lang itinakita. Kasano ko mga agbiduta. Kat no nagsao kami pa'y nga rod. Gimatang iti karne kan natang. Iso kano ti pangrabyan da ita. Ha? Rinawak ko pa'y nga rod, sa mabuting kamay. Ngamin lumuklok magmat. Ang agis-isom laang mat. Sa bali latang amin no nalaing nga agaywan tinobyo na. Saan ka di Manong Dani? Kwa, una. O sige, mapanak man pa'y nga rod iji balay da. Venus, kat agyaman na ka. Awan anyaman na Manong Dani. Sige, agan-anad ka Karen, Hmm? di ka kumagong ungat, Wen. Ada ko masalud-sudak. Anya day ta, Dani? Ada ka di parikot mo. Uwan no, parikot iti nagbaetan ta. Ha?
Apay mata na sa ludsod mo, dayta. Una, takas ano. Sakala umawag ngamin no masapol mo ti kwarta. Anya? Pasensya kan no kastagayam ti panagriknam. Ang awan matyam mo kaparikot. Amangan no panunot mo laang dayta, Dani. Kwa? Pasensya kan, Wen. Pasensya kan, no anyaman tinaybagak. Sorry, Karen. Pakawanan na ko, ma. Nalabit aban nung kula da ito eh. Isa tila mapampanunot kon. Awan anyaman na, Dani. Maawatan ka, Mad. Pasensya kan, Wan. Makumikumak nga mina talaga iti panagadal ko. Iswasan ka pa yun na masikaso. Okay lang. Maawatan ka, man. Pasensya ka lang kung makanyakon, Wan. Makonsensya pa ikit din itinaibagak. Nagadado lang aro din na pampanunutan. Mainay-nayo nakpay. Awan anyaman na, kunak manan, Dani. Ken may sa, talagamat nga dabasol ko. Karen. Oo, sige ha. Idapa kunda ito ay, adupay nga mintinaskan nga ilapas ko. Sige, mangipanak mamat iti merienda dagiti trabahador ko. Agan anad ka kumanditawan. Wan, kastamat kan ka, Dani. Sige, bye. Sige nga, Rod. I love you. Bye. Ambom barok. Kasta unay apanagyaman mikan ka. Gapu ka dagiti adoon anay tultulong mo kada kami. Nang runa kan ni Karen. Awan anyaman na nanang. San kayo mo't asab sa bali kanyak? Gaputada kayo kat nga ron tinaganak tinobyak. Subag mamanolaan abulan kat agturpusan ni Karen iti kolehyo. Uwan nga ron nanang. Kamaw dyanan na. Agtorpus matlangan. Mabalin kami tumot siguro nga agkalay sa. Ah? Ay katuan abarok. Ada amin kan ka desisyon. Makaamo kayon kan ni Karen nga agtulag may papaniti dayta. Saan kamin amakibiyang? Ta nahustuan kayo matan iti tawan. Uray kasta. Kasapulan mila tamat ti panarabay yo, nanang. Ngamin, amumi nga adu nga amang ti padasyo iti panagpamilya. Ah, ay katuan no may papan iti dayta awan parikot. Laglagi pa inyaw nga adda kami laang dito'y anakasuporta kada kayo kan ni Karen, Dani Barong. Ay, agasam man ka na kan. Bili ba ka talaga iti kinaalistom, Ha? Saan la trabaho iti aldo ti pagalistuam? Alisto ka pa'y ngagtrabaho iti rabi eh. Ni, anya tiket mo sawan, Uncle Berto. Masikog gaya mo ni Karen. Masikog ko na, Uncle. Kawan! Isumot yung warwara sa damag dito yung lugar tayaw. Anya? Di mo nagraduar ni tabulan na ya. Apay no, tulagan yung tikalay sayaw. Itigas ta, mamabinsan tigas to siyaw. No siyang lamay sa uray saan nga agtrabaho ni Karen. Patsek asan nga agbisin ti pamilyam, kaputan nagagat ka. Nagagat ka nga agtrabaho. Malaksid iti dayta. Ay sos, naglaing ka pa'y adumiskartay. Saan aya kanakan? Pakawanan na ko, Dani. Diyak amo ti sawa Karen. Nagtalakakan ka. Impay ko amin akasapulam. Kastamot ti pamilyam. Awan sa bali a pinampanunot ko. No di ti pagsayatam. Apay. Apay na aramid mo ti kastoy kanya ka. Anya launay tinagbasulakan ka. Awan, Dani. Awan basol mo kanyak. Siyak din nagbasol. Nagbalinak analupoy. Gapoy iti kaawan mo iti sibay ko. Inayat kanin patag ka iti kastunay. Kastamot ti pamilyam.
Hangam, apay. Inayat ka matdani. Ammom dayta. Iso na lang takasla na pukaw dayta. Gapo iti panagin na dayuta. Ininot anat nagtirik na ka ni Alex. Gapo iti kanayo na panagkuykuyog. Ken panangan andingay na kanya. Kabayatan ti kaawan mo. Iso na lang tanaladawan ti amin. Idinaamwak nga dagayaman pamilya na. Apay nga italang ay pagamtay to'y. Itatamasig kan. Nagbutangak nga mindani. Amok nga gungat ka. Ta sino ti maragsakan iti day tangay na ramid mo. Nagdanagak nga mga nubabawyam amin nga intultulong mo iti pamilya. Una yan, Karen. Pakawanan na kuma, Dani. Ala, gusto na ita panagsangsangin mo. Anyang nga rod. At daditan, nalpasan ti amin. Di kagda nagtapakawanan ka. Iso na lang. Tagas lang namin pinsanan, anapukaw ti panagayat ko ka. Dani. Ngimuray no kasta. Agtalinayad lata ti panagpagayam ta. Kabayatan ating tingitingag direk na parakan ka. Awan mo't siguro ti may bagam. Amom no kasano ti kinapatag mo kanyak. Iso na lang. Ta sa anak mo't a robot. At damat puso ka masaktan. Sapay ko mata maawatan na, Karen. Miss F, idinagam-am mo kami kani Karen, aklunak analove at first sight ken kuana. Iso nga inpapatik nga rod tinangaram kanya na. Nagbalbaliwak iti kinaman nang inom ko. Iso tinagbalin nga inspirasyon ko kadag iti amin nga aramidak nang runa unay iti panagtrabaho kan iti inaldaw a panagbiag ko. Nga man yan takas jayla ang gayam ti pagtungpalan ti amin. Jak malapdan nga ay ayon ti bagik. Sayangak amin abannog ken sakripisyo para ken kuana. Naggraduar ni Karen sakbay adim makkal ti tiyan na ket damag ko asinarongkaran gayam ti lalaki ijay balayda. Nasakit tinakam ko. Iso nga ita, minnalemanan ti panaginom ko tunggal malpas ti trabaho mi. Sapay kuma ta nakaibati ak iti adal nang runa kadag iti padak nga agay-ayat iti napudno. Toy pagayam mo, Dani. Ken ka pagayam, Dani. 1. Pudno asayang. Ngam panagkunak kat dimon sayangan tinaitulong mo kani Karen. Kastamot tan iti pamilyana. Nasakit man nga masapol nga ag-move on kan. Lipata mon tinapalabas kat mga barwanan ka. Saan lang ani Karen ti babae dito'y lubong. Ti panunutom ita kat ti masakbayam. Luktam tapusom nga agayat manen. Patsak a masarakam tumatlaang ti babae aparaken ka. Alakastan pagayam Dani, kat pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengag.